Hello guys, it's me Thanil. I'm going to tell you how to create karaoke music track for cover song. Matou kamdauna aikoigi cover isai saknanabagidamagta music karaoke semgadage haibadagi matangda karigumba demonstration amakak ai mayamgi mafamda tamjari. Masina kanagumbana aikoigi karaoke sakningba party oibe yai natraga aikoigi star maker gumba smell gumba tongan singing app singda music track kaya phangdabadu aina ngasi tawjariba sigi matengna phangbada mateng oiragadi aina thagatsariba video asi like tawbiyu amasung subscribe tawbiyu aigi channel asibu. Thank you. Ahanbada aikoina music track ama semge haitaragadi play store da changbiro aduga split hit haidana app ama lawbiyu. Split hit search tawbiyu. Okay, mathak ithang thangbada lairiba split hit said kena tawbiro install tawbiro. Install tawraba matungda open tawbiyu. Open tawraba matungda local music sida changbiro. Nungsigi kitsi tawjarage. Okay tawbiro. Ngabiyo ngakti dum changbani. Jalaga yengsi. Anh đi ski bấm nhau. Người khuê. Trời. Người Hojik isai sai ko masise lokthok vocal ase remove tawthokrase. Sumna vocal sana thabasida hena leintharagadi vocal makai remove tawrani aduga atai bass drum others sabjing chema sing loi semba yabane mayamna aduga shape tawbigada mathakta shape lairise shape
Okay, thank you guys. ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯀꯔꯥꯎꯀꯤ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯗꯦꯃꯣ ꯇꯥꯛꯆꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ.